Krista Tehkhin Thute bung som ni pangana chen som pangana thu tak ro pui tak te hi ngai mo tham lawalang thila te po ti lan vek ni sela chutiang bukin ni tin natlom bera te po sa khwana lan tir zel ne bok ro se I helova lalpa thu zom mya hi tu nen po a tlin na ro pui ber pe tu ani sa kholam na a in nam noi na chiang tak nei lo an ni awanga man tlak na nei ve lova in ngai le pathian ram mason na a eng ma ti nei lova in ngai mitam tak an an ngai dan chu adik lem lawang an na tho mek chu midang te tho jok om taka an ruat ani po in pathian chung ko ro pui taka man tlak na nei ve mya lova anin da tur ani love natlom berte hi ngai tha ani ngai tur ani lo rin taka na tho hi malsom na ani rin na chu enkol tu na sang zo ka ta na injir na ani si a engna po na nyam ber po pathian ta na in pumpek na kima tho chu pathian pomtlak rongbol na sang ber ani zel thinlung chung ril achanga lom taka thilhan reng reng pathian ngaya te lua a ngai lo khoya po omila kan tho tur pwala tlato phochu thok turin Kristan mindu a in chung luma tho tur chi ani chuan chung ko chen ho na in chu mun nuam taka siam turin thatho takle ti tak zetin thok mai ro nu ini le Krista tan ifanau te chu zirtirla chu na chu pulpit langa pastor rongbol na tluk thova na poimo ani e rongbol na thok ini chuan e tur chap ber le tuinai ber buat saidan thiam ber ni tumla shisel na atana chachi taksa chom chak chatur chi le tui box si ngat buat sai chi nang che a in chopol chap ber tur chi ani theinan ingai to na te sor kho mang che ina chu leile emo e zon na kong dang engpo ni se a lotlin theidan tur idap tur ani ithil ti a iriru mang le ro inna tho a Krista ai o ini ti landir fola idin muna a uma a tho dan tur angin thokang che italen don chu be tham hle ma se italen manzai nan pathianin mun aneya italen chu fing taka man ani phot chuan talen apek chan che chu ti in a umdona ti tur molte te rin takin han thok phot maila tho bel zel dan po duang nga lila kantan lalpan apun tir hluai zelanga be tham tak te chu anna tho na atana thil lubera chantir anni ang rin na nung hi rangka chak zai angin ti tur te zinga ate ber thlengin zam chua vek ni ro se chu chuan ni tin na a Christian channa a tiranga iswa an rengna anei tiranga ama mangai na in kan thil ti tin athuam chak bukang chuti chuan kan talente mandik na awangin van nen rangka chak khai dia ta zomin kan omang hei hi alom ti thiang hlim na dik chu ti thiang hlim na chu pathian du zong zo fam kim na lom taka kan ni tin na tho chin ani si a nima sela Christian tam tak chuan naro pui takte thok tura tuk anni an ngak chin an lung oina khop tur tun sang tak an nei ne na in choi tok na an mu theilo awangin mishing tenuna ti tur molte te le tlom takte rin taka tilovin an china ti tur mol takte a chuan tuina an nei lo ni in alang pathiana an rin na an lan tir theina na hun rem chang an nei chu manglovin an liam tir ni tina naro pui tak an nga chungin an dam chungi te an ral zela an nunin atum te le an na te chu len lowin an zo ta chin ani talen pe kirte re tak nuwa chung boy te pu chu alo hoa an hne na sum chan chin atifela lalpan a boy te chung chang a endik na a talen tina changa da chwa te chik taka bi na a oma talen an man dan chu an nung chang lan tir tu ani
talen nga le talen ni dong tu te khan an pu ne na an pe pun nen an ron pe a choi moi na phu ni a in chia a ron pe kir e ro chu an ni lo an talen te chu an hne na pek le anim maya talen te chu an pe punga ma se pek masak an ni lo chuan pe pun tur a thei lo an ni po khan an ti tu reng te ti nim maya anin ngai ani abul chan na kha lalpa ta ani a an pe pun po kha lalpa ta buk ani a hne na lalpan a khongai na le mangai na lan tir lo sila chuan an chan tur chu chatwa na boral na ani nima sela lalpan talente a handon le le chuan an thil ti a alung oi to ka an phu ve reng ni om tak loman apita a mel chu lom na le lung oi na in a khata malsom na a boi te a vur thei awangin lom na in a khata ni an na tho na le in hlan zo na tin chu a rola an laka abat anga rul ero zong ani lo mangai na le ngil nei na a thin lung a kha liam awang zokin ani